عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sèrèng kasampa'aghi ajâwâb salam, ghi, yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu 'anil hawa illa wahyun yuha. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, para tokoh masyarakat, langkong-langkong dâ' Bapak Kepala Desa kita, Ibu Kepala Desa kita, sè sa'at samangkèn ampon alèngghi bâdâ ka'dinto kalènggiyân. Jhughânan nakhus bi dzikri dâ' sadhâjâ para nyai. Jhughânan dâ' tuan rumah Ibu Aris. Ibu Aris sakeluarga, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa dâ' sadhâjâ para undangan Maulidar Rasul, Maulidar Rasul, sè sa'at samangkèn alèngghi bâdâ ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor dâ' sadhâjâ bhâlâ tatangghâ sè mèyarsa'aghi bâdâna pangajiân ka'dinto, tatangghâ-tatangghâ sebelah kanan, kiri, depan, belakang. Sè sa'at samangkèn nora'aghi èsto dâ' bâdâna amolod ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Ngèrèng ngètèp sèttong dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qasada maudhi'ar Rasul," pasèrana orèng menyengaja kaangghuy amolod. Amolod èngghi? Marè amolod hol marè nèka. Dhâddhi acara nèka duwâ', sèttong molod, duwâ' hol. Oh, Ibu. 1000 arè. Pertama, molod è dâlem rangka Maulidar Rasul. Kaulâ ajunan sadhâjâ ta' manabi abhândhâ pa-ponapa. Sanaossa terro èalama tatangghâ, mon jhâng Alfu Lailah nèka ghi' bân Rasulullah paghi', kaulâ ajunan èolatè bhâghus. Nèka ghâghâ'na rèng amolod. Mon nyèbu nèka nomer duwâ', sè jelas bânnya' èampènè sapè, tapè ghi' andi' karèna'an. Dhu, ma' bânnya' abit tobâr sadhâkana. Tapè è molod è kadâ', walaupun ango'ngo', ghi' ma' ollè barokana molod. Bâli sè ngonjhâng malolo. Sè èonjhâng kaulâ ajunan sadhâjâ jhughân ngaollè perhatian bagus dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di onjhângan panèka bânnè polana kaulâ ajunan èonjhâng, tapè èonjhâng Allah. Orèng èonjhâng Allah nèka termasuk orèng sè istimewa. Dhâng ka samangkèn amolod du kalè, mangkèn amolod dhâggi' marè magrib amolod polè. Èngghi. Dhâggi' kaulâ ashalawat bâdâ neng api ta' kunjung padam. Kaulâ mènta tolong karena anggota dari bengko sè èonjhâng panèka cora' bânnya' kesibukan. Mènangka ajunan dhâggi' Dâri bengko palèng hadir orèng 50. Dhi sampèyan karè èator ngalènggi. Dhâggi' Al-Banjari dâri bengko tènggâl otamana kodhu bâdâ è adâ' bân rajina. Tanpa bâdân panèka kaulâ ta' kennal bân ajunan. Sè kennal Kellot nèka bâdâ è emmèna, nèka sè aghâso' bâdâ è bengko. Dhâddhi sadhâjâ panèka ghu'-lagghu' bânnè coma è alam dhunnya, kaulâ ajunan salang lèrèk, salang kapangghi ka pajhâjhâna Allah. Insyaallah kapangghiyân kalabân kabâdâ'ân ngaollè rahmatèpon Allah sè jumlana 99. Mon ghuru ajunan makobâ bâdân, ajunan maghuli bâdân, kèng polana ngormat baginda Rasul. Bagian muslimin jhughân noro' ngadhek. Anapa? Karena merasakan karabuan baginda Rasul. Sadhâjâna orèng sè ajhuwâl bâdânna neng lorong-lorong, semoga barokah rezekkina. Tapè nèka kaulâ matoro'a ngèrèng pakompak è dâlem bâdâna asalam melalui dân kaulâ dhibi' sè nyeppowè kalabân tadâ' musik, èngghi. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam 'alaika. Asareng. Ya Rasul. Ya Habib, salam 'alaika. Shalawatullah. Terrona sè apanggiyâ. Sanajjhân ngabâs salèrana. Allah. Sanajjhân è dâlem mimpi, mè' dhâddhi obhâddhâ atè. Ya Nabi, marhaban ya Rasulullah, marhaban ya Habiballah. Sè asalam takdim dâ' ajunan ya Rasulullah. Jhâ' kèya bhânto sè sa'at samangkèn kasebbhâr dhunnya ya Rasulullah. Ngadhâpaghi pamèsaghi nèyom asma ajunan ya Rasulullah. Berhubungan ya Rasul, kapanggiyâghi kalabân kasennengngan ya Rasulullah. Palèng moljâna manossa. Dâri ma'siyat èraksa, è yalem sareng sè kobâsa. Rahmat dâ' alam karassa. Ya Nabi, ya Nabi Allah, ya Habiballah. Kalabân bâdân kalis sè èsebbhâ abdhi dâlem sadhâjâna, ya Rasulullah. Nyo'ona dhâddhi tangès kagembiraan pagi, ya Rasulullah. Napa abdhi dâlem sadhâjâna jhâ' kèya sasareng sèkat samangkèn, ya Rasulullah. Jhâ' papèsa'aghi kalabân rombongan ajunan, ya Rasulullah. Dhu èsto ongghu ajunan dâ' ommatta kèr-pèkkèran. Èkompolaghi sareng para auliya, sareng para bendina ajunan, sareng para kekasih ajunan, ya Rasulullah. Allah. Neng è mustawa ajunan èparèngè panghormatan. Ajunan èmodhâ ommat, tako' ta' mèlo du'umman rahmat. Ya Nabi, ajunan, ya Allah. Èghâbây abdhi ajunan, ya Rasulullah. Abdhi dhâlem Alfi Lailah pribadi. Sè rajâ dhusa è alam dhunnya ajunan, ya Allah. Nyo'ona mola saka'dinto sadhâjâna. Na' poto sadhâjâna, khususnya tuan rumah sè èbhuru sa'at samangkèn, pamaso'aghi dâlem sowarghâ ajunan kalabân rahmat ajunan, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Odi' ka'dinto bânnè sakadâr kaulâ ajunan ibadah ka Allah, bhunten. Allah anilai dâri segi èsto. Sanaosa ibadah ta' sapertèna, lakona mellas, tapè èsto ka Allah. Ngarè èsto ka Allah, ta' bân-sarobân ngarè. Lerres? Dhâddhi ghuru èsto ka Allah, ta' bân-sarobân dhâddhi ghuru. Lerres? Dhâddhi ibu kepala desa èsto ka Allah, ta' bân-sarobân nanganè masyarakat. Lerres? Dhâddhi pimpinan muslimat ta' bân-sarobân, mon lakar orèng panèka èkasokanè Allah, insyaallah ngastètè è dâlem ngastanè sadhâjâ sè èlakonè bâdâna neng è alam. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, rèng katuma'ninah atè ghi nyambung ka Allah. Kangèssa ajunan ka'dinto bhâkal èbâddhâ'âna mangko' sareng Allah. Saalam dhunnya ka'dinto, dâri zamanna Nabi Adam kantos zamanna Nabi Muhammad sa'at samangkèn ka'dinto, aèng mata tobâ coma sè bâdâ bân Allah nangèng semmo. Napa samangko'? Nèng samangko' cap-capna orèng atobâ. Di antara kaulâ ajunan neng pangajiân panèka sè ngombâ panèka ngombâ dhusa. Ènangka è bâkto Nabi Musa amonajat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Musa panèka mator, "Man abghadha khalqika ya Rabb?" Pasèra orèng sè lebbi èbhânto sareng ajunan, ya Allah, sè ècèpta ajunan dâri sejjhâ' Nabi Adam kantos ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ca'èpon Nabi Musa. Ponapa jâwâbbhâ Allah? Qala Allahu Ta'ala, "Ya Musa, man takabbara qalbuhu." Èngkang sèttong, sè èsebbhut partama panèka atè. Allah nyebbhut atè sabâb atè panèka kennengnganna bâdâ è dâlem abâ'. Atè panèka sè nyetter ka odi'na manossa. Èngghi, paham, ngghi? Pabhâghusè orèngnga, tapè atèna bellâ. Orèng bhâghus raddhin wajâna, atè bellâ. Maka tèngkana ta' kèra bhender. Ghun karo coma dhâddhi pos-apos è lowar. Èngghi. Pabhâghusè compo'na tapè atèna orèng panèka bellâ, maka compo' bân essèna panèka dhâddhi essèna apoy narakana Allah. Pajhubâ'i orèngnga, pata'andhi'i orèngnga, atèna buru ka Allah. "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi, lahum qulubun la yafqahuna biha." Pertama èsebbhut dâlem Al-Qur'an, lahum qulub, qulub panèka atè. Atè panèka, Bu, Allah nyèpta atè kaulâ ajunan. Ghâghârna ngoladhi. Dhu, tang ana' wa ngajhi. Dhu, tang manto wa ngajhi. Dhu, tang tarètan wa apabâlâ kabbhi pangajiyân. Senneng sadhâjâ para alim, para ulama sè ampon adhâlui kaulâ ajunan as-sabiqunal awwalun panèka padâ senneng. Bilâ ampon para malaèkat ngoladhi padâ senneng, sè jelas malaèkat padâ asojud ka Allah, mènta'aghi sapora dhusa-dhusa kaulâ ajunan langkong-langkong sè ènyèbuwi ka'dinto. Amin, Allahumma. Samoghâ sè ènyèbuwi ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjhâuwaghi dhâri adzabul qabrina Allah. Ummata Nabi Muhammad kan namong duwâ'. Sèttong, parajâi dhusana, tapè andi' na' poto kenceng marabu pangajiyân. Na' poto kenceng asadâka. Na' poto kenceng nyemma' ka ulama. Dhusana rèng 10 lobâr. Tapè sè palèng ta' nyaman nèka tako' ma' kaulâ ajunan, na' poto ta' senneng ka pangajiyân, nèka terros sè èpènta ka Allah. Èngghi, mènangka nyo'on wa ayyakuna auladuhu abroron, nyo'on na' poto sè bhâghus, ma'lè tombuna na' poto lebbi bhâghus ètèmbhâng kaulâ bân ajunan. È dhunnya nèka adâ' orèng bhâghus, nè. Coma ajhâr dhâddhi orèng bhâghus. Mon bâdâ orèng ngoca' bhâghus, atanya kaulâ, dhâri segi napa bhâghus? Saompamana ajunan, dhâri segi sujud bhâghus, è dhâlem sujud èssèna apa? Ompama dhâlem segi kehidupan sehari-hari bhâghus, ma' cora' ghi' arangkang ka dhunnyana Allah. Èngghi? Dhunnya kadâ' paddhun. Èngghi, napa bhunten, Ibu? Ya, kadâ' berkah. Sè partama, ommaddhâ Nabi Muhammad salasa rajâ dhusa bân Allah, pagghun èsapora mon ghi' andi' na' poto sè barokah. Bânnè takabbur orèngnga, atèna takabbur. Napa polè pas ètampa'aghi? Polana sè kellar mellè mobil, laèn adâ' sè kellar mellè mobil karongko', laèn adâ' sè raddhin karongko', laèn adâ' sè ghâghâ karongko'. Engko' satèya orèng nomer sèttong, engko' satèya orèng sè sukses. Orèng lèbât tè anu berarti orèng nèka atèna ta' selamet. Dhâddhi ghus-bhâghus orèng, tekkana orèng abâ' jhubâ', tekkana bhungkana abâ' jhubâ', tèdung karna Allah, alakè karna Allah, alako karna Allah, asujud karna Allah, bânnè karna sesuatu. Mangkèn nèka bânnya' molaè orèng sala tèka-tèka asujud, kèng polana terro tekka aha. Aollè, asujud karna ridhona Allah. Parkara tekka hajat bonus dhâri Allah. Ta' tekka hajat ujian dhâri Allah. Lah, mon buru kèng orèng salamet. Mangkèn sanèka. Mon ta' buru ka Allah, ka posang orèng nèka. Èngghi, ta' andi' ana', bingung. Andi' ana', bingung. Pas kamma sè nèka, ya? Èngghi, sampèyan andi' ana', bingung. Dâ' remma yâ mon ta' andi' lako, bhender? Dâ' remma yâ mon ta' tarèma, bhender? Ta' bhâkalan mènta orèng, bilâ mènta, dâ' remma yâ mon ta' tarèma la ngètèng. Ta' buru ka Allah, mon buru ka Allah kabbhi kadâ' napa. Entar ka orèng, mènta orèng, bilâ la pasra'aghi ka Allah, mungkin jhudhu tarèma, ta' jhudhu ta' kèra tarèma, kok ta' todus. Ta' todus, kecuali todus ka Allah. Mungkin bânnya' orèng todus ka manossa, ka Allah ta' todus. Contona, bânnya'. È bâkto bânnya' orèng matawadhu, dinala è bengkona bengkang, nèka ta' ghi. È lowar totop neng bengkona, kok rayu tensian neng adâ'na bengkona. Berarti ta' andi' malo ka Allah. Ka Allah. Kènga'è. Kaulâ mènta tolong, Bung Koro. Berarti orèng nèka atèna pon ta' Islam. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Sè kapèng duwâ', bilâ atè ampon ta' pabâli ka Allah, maka orèng panèka panèngana jhughân bukan karna Allah. Nèngal kèng karna lebur, entar kon orèng andi' bengko mewah, abâ' terro, berarti orèng nèka ta' salamet atèna. Jhâ' terrowan, napa sè bâdâ è attas abâ' sè bâdâ bâbâ. Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fauqakum. Nèka dhâbuna Rasulullah. Jhâ' ngabâs dhunnya sè bâdâ è attas, abâs orèng sè ta' andi' dhunnya. Sokkor kaulâ ajunan. Kapèng duwâ' èngghi ka'dinto, wa ghaludha lisanuhu. Bilâ ampon atè takabbur, maka lèsan molaè kasar. Ètataè orèng dhâr-bhendhâr, dhâr. Yâ, marè, ta' raghâ' engko' jhâ' dâ' lao'. Oh, nèko molaè, Bu. Berarti atèna lèsan kasar. Bilâ ampon lèsan molaè kasar, wa dha'ufa yaqinuhu, "Wa dha'ufa yaqinuhu." Mangkana ampon. È bâkto ana' sakè', su'udzon ka tatangghâ. È bâkto lakè'-lakè' sakè' tabu', su'udzon ka tatangghâ. Ollè. Nyangka'an jhubâ' ka Allah, ka orèng laèn nèka ta' ollè. Èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ kodrat mèghâr dâri Allah pastè bhâghus bân pastè jhubâ' Allah sè apa? Sè aparèng. Semoga kaulâ ajunan andi'â pastè bhâghus dhunnya akhèrat. Amin. Amin. Sè nomer empa' èngghi panèka, wa bakhilat yaduhu. Orèng sè maso' dâlem narakana Allah èngghi ka'dinto manossa sè kikir è dâlem hartanya. Wa bakhilat yaduhu. Èngghi. Tanang setten, enggan untuk berdermawan, enggan untuk bersedekah. Napa polè sedekah? Jhâ' ollè salam sedekah. Padahal menyemarakan salam panèka dâ-tandhâna orèng sè maso' sowarghâ. Dhâddhi, mon mangghi bân pasèra, Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni. Tolang bân dhâghing pon asal salam. Ola bân cacèng pon ampèsta'an. Bhâdhân ta' arghâ dhâddhi rabu'ân, lakar è dhunnya ta' tor-atoran, lakar è dhunnya ta' tor-atoran. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim, la yaghfiru dzunuba illa Rabbul alamin. Ajunan Tuhan sè ngaonèngè dhusa mata abdhidhâlem, ya Rabb. Ajunan Tuhan sè ngaonèngè dhusa lèsan abdhidhâlem, ya Rabb. Dhusa abdhidhâlem, ya Rabb. Sapora'aghi sadhâjâ sè hadir è pangajiân, utamana roh-erroh dâri tuan rumah almarhum almarhumah, dâri tuan rumah, ya Allah, almarhum almarhumah, dâri sadhâjâ jamaah, ya Allah. Na' poto sadhâjâna nyo'on parèngè kaberkatan è dâlem kaodi'ân, ya Allah. Jhâuwaghi bâlâ musibah ajunan, ya Allah. Kalèbun ancor karna ta' antang. Lakar neng è dhunnya ta' pernah along-tolong. Allah. Manossa sè ta' kenceng along-tolong, sè ta' kaghuna bhâdhânna ka orèng laèn, sè ta' kenceng bersosialisasi kalabân bhâlâ tatangghâ, orèng panèka bhâkal ancor bâdâ è dâlem kobhur Allah èkakan cacèng sè èkèrèm Allah. Cacèng sèttong èntar ka bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, mènangka 1000 taon bâdâ è dâlem narakana Allah. Ya Allah, sapora'aghi dâri kèkè'an ola abdhidhâlem, ya Allah. Pautuwaghi jasad abdhidhâlem, ya Allah, sampè' dâpa' yaumul qiyamah. Ajunan sadhâjâna sè noro' ngajhi saat samangkèn, ya Allah. Ajunan Dzat Maha Rahman Rahim. Papolongaghi kalabân tingkana para nabbhi ajunan, ya Allah. Sè èngghâ ola namong para nabbhi ajunan. Ngaollèyaghi nur cahayana Rasulullah. Sadhâjâ sang abdhidhâlem sadhâjâna, ta' èkèkè'è ola, ya Allah. Pabisa'aghi ajâwâb partanya'an malaikat Mungkar Nakir kalabân nur cahayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. أنت يوافي نعماءكم. اللهم ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا. اللهم خذ العفو منك. اللهم خذ العفو منك يا الله. اللهم إنا نسألك أن تفتح لنا بكل خير، وأن تفضل لنا بكل خير، وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا من كل محنة وبؤس وفتنة وضير، إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطي كل خير يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sadhâjâ para malaèkat ajunan padâ nyaksè'è du'a ka'dinto, ya Allah. Dâlem bâdâna pamongkas sè noro' kagiatan saat samangkèn, ya Allah, sè èonjhâng ajunan sadhâjâna kaum muslimin sarta muslimat. Sè noro' èsto kalabân bâdâna pangajiân, pasamporna'aghi kaodi'na, ya Allah. Nyo'on pokko'aghi rejekkina kaangghuy nyembhâ ka ajunan, ya Allah. Palancarraghi sabâgâna, ya Allah. Pabaroka'aghi satanè, ya Allah. Pabaroka'aghi sè dhâddhi pegawai, ya Allah. Kalèbun sakaluwarga dhâddhiyâghi kalèbun saaman.